Salut tout le monde, ici Chaotic Monster 3 pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui on se retrouve pour j'ai déjà dit une vidéo pour télécharger les bruitages. Donc il faut taper ça sur internet. Ça on va effacer. Et voilà, et vous cherchez. Voilà, c'est ça, voilà. Vous arrivez là et vous avez différents souffles, enfin différents bruitages. Quand il y a club, vous pouvez pas le télécharger. Après tout ça est gratuit. Explosion, flash arc, écoutez. Voilà, il y a plein de choses. Fusil à pompe. Coup de fusil. Voilà. Donc c'est très simple, vous le téléchargez. Et là vous avez le téléchargement. Après, voilà, vous le mettez dans une vidéo. Et voilà. Donc merci de m'avoir écouté.